Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, лераме махкой. Видео дӀаяллалц до конца ладогӀар доьху шуьга, собаре а хилла, гӀийбатах ларлуш. Вай дӀадуьйлучу хенахь йолийна сбор яра продукты питания. ТӀаккха цу сбор тӀехь дукха дика нах бевлла, масийтта бӀе семьяна гӀо-накъосталла дойла хилла, цу кхоьллинчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла царна массарна, Дела реза хуьлийла. Вайна ала лууш цхьа хӀума ду, вай хӀара цхьаболу наха обращенеш ю дукха. И обращенеш эцу наха массо а метте еш ю, массо а гӀо деш ю олуш мел йолчу организаци, гӀо деш мел волчу стагана, царна башхалла яц, даже гӀазкхи бен вацахь а, еш обращенеш ю цара. Шайна гӀо дина кхо де, диъ де бен даьлла дацахь, цара обращенеш йо, ну, шайн хьал нахала дера дац моьттуш хуьлу уьш, вайна хьакхочу церан долу хьал. Цара вай дукха долчу хӀуманна тӀехь отвлекать до, телефонаш еттарций, обращенеш ярций, кхечарна гӀо дан сихо ца хуьлуьйту цара. ТӀаккха и ладугӀуш болчаьрга боху аса, шайна вай паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, ахчанций, продуктанций, массо а хӀуманца гӀо дина болчу наха юха-юха обращенеш ма яхьара аша. Юха-юха шена гӀо дина лаьттачарна тахана хьуна баттана продукт эца дина долу гӀо, ахь дӀа а хьо шолгӀачу дийнахь обращени ма яхьара аша. Аша хӀокху кхечарна гӀо дан ца дуьту. ТӀаккха тахана шен яхь-юьхь йолуш, кийрахь нохчийн дог долуш, нахе обращени а ца еш, шен балха а лелаш, шен хьанал къа а хьоьгуш лелла дукха семьяш ю. Цара кибичкаш йоттар, цара некъахь неӀарш хьакхар, кафе чохь болх бора, цара дукха белхаш ду-кх уьш, ателье, дукха разный белхаш ду вай. И нах хӀинца чохь бисна. Иза нахана гӀо-накъосталла дан гӀертара, ну, аша гӀо дан ца дуьту, хӀунда аьлча юха-юха шуна хьовса дезаш, тӀаккха цхьаболчу наха тхуна тӀе а кхоьхьу уьш, иза нахана гӀо дахьара бохуш. И тӀекхоьхьуш болчарна, царна тхоьгара оьшуш санна, тхуна цаьргара гӀо-накъосталла йовш, хӀара видео яржош, кхин видео яржош, вай хӀара мархи бутт дӀабаллалц кхин гӀо-накъосталла дийр ду. Амма хӀокху мархи баттахь къаьсттина гӀо-накъосталла дан деза, и марха лаца, даста, эс тӀехь дакъа лоцуш. ТӀаккха хӀокху тӀехь реквизиташ ю шуна гӀо дан луучунна. Цхьа жима бен дацахь а, шуьгара хуьлуш долу гӀо тхуна доккха накъосталла ду шуна, тӀаккха вай бусалба йишина-вешина кхин доккха накъосталла ду шуна. Цу кхоьллинчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла дакъа лоцуш мел волчун, хаза дош олуш мел волчун. ТӀаккха жима собаре а хилий, новкъа а ца догӀуш, и обращенеш юха-юха яа а ца еш, хьайн лулахочун, хьайн гергарчун кхача агӀо битахьара аша. Дела реза хуьлда шуна массарна.